Demen temampu sebulan jekat, harta benda, zakat fitrah sebulan, zakat-zakat ni. Mampu tegawe haji, telaksanaan ibadah haji. Rukun Islam yang berapa? Tetu naraq lima keluar. Laguq mangkin jaq yang kurang jaga rukun Islam. Haji jaq ndaq dengan lalu haji siq parah itu. Siq ndaq tegawe siq kelampang dunia ni, iya pembemanik Rasulullah laeq kadang jari. Hujju qabla an tuhujju, manik Rasulullah. Hajilah kalian sebelum kalian dilarang untuk pergi haji. Ada masanya, nah, maraq mangkin niki dait, dait atau ndeq? Lalu kepada gawe ibadah haji sendeq mane telarang lalu gawe ibadah haji. Lemaq araq waktu dengan-dengan senu ndeq tebeng lalu gawe ibadah haji, tokol dengan-dengan leq jalan, ndeq kanggo haji. Lamun wah vaksin ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ablagha hamdin wa akmalah wa azkahu wa ashmalah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Dana-dana al-mukarramun, para masyayikh, para asatiz, wabil khusus pengelola daripada Yayasan Majelis Taklim dan Majelis Zikir Musalla Haji Mukhtar. Haji Mukhtar, yang mudah-mudahan semua kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan di taoq takaq niki tetep ticanang keridhaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, berjalan maraq entan saq tiang pelungguh sami kehendaki. Amin ya rabbal alamin. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, para pelingsir dan para sesepuh yang tiang hormati dan tiang muliakan, rahimakumullah. Singkatnya, hadirin hadirat, niniq mamiq, laki bini, sanak bije yang tiang hormati dan tiang muliakan, rahimakumullah. Pertama-tama, tiang dawegang tipaq raga-raga pelungguh sami. Adeq saq ngiring bareng-bareng inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inget jok Deside Allah melalui karunia-karunia saq ticanang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami. Lebih-lebih nikmat kesehatan. Leq musim-musim penyakit maraq semangkinan niki masih tiang pelungguh sami ticanang limpahan kesehatan siq Deside Allah. Masih ticanang kesempatan siq Deside Allah. Masih ticanang kesadaran siq Deside Allah. Sadar pikiran jiwa niki, ye kok tiang pelungguh sami niki ngiring hadir leq taoq takaq saq suci mulie niki, insyaallah. Searan tebersyukur jok Deside Allah niki kadang jari yang berbahagia. adalah merupakan kewajiban tiang pelungguh sami leq setiap waktu, leq setiap saat. Lamun tengiring tetep bersyukur jok Deside Allah, insya Allah, selapuq ruen nikmat paice saq ticanang siq Deside Allah niki tetep ni araq leq dalem diri tiang pelungguh sami masing-masing. Laguq lamun telupaq lueq antan tingkah jok Deside Allah, ndeq tiniq tao bersyukur. Ya. Ndeq ketaoq bareh ruen nikmat-nikmat niki satu persatu tebait siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, salah sopoq care tiang pelungguh sami niki jagaq nikmat-nikmat niki adeq saq tetep araq leq dalem diri tiang pelungguh sami, adeq saq ngiring lueqan tante bersyukur. Oleh sebab nike, leq kesempatan niki ndeq naraq salaq tiang pelungguh sami tengiring bareng-bareng bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmah karunia Deside Allah tipaq tiang pelungguh sami dengan kita sama-sama mengucapkan kalimatul hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnya, salawat serta salam mudah-mudahan nenten tengiring lupaq leq setiap kesempatan, leq setiap majlis, adeq saq ngiring haturang salawat tipaq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq napi pun ruen majlis pertemuan niki lamun nenten araq entan tengiring bersalawat tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nenten araq berkah. Bahkan lemaq leq jelo kiamat, ruen pertemuan-pertemuan, majlis-majlis saq ngiring tiang pelungguh sami araqang leq dunie niki. Pertemuan biase jage yaq teraosang bisnis, tejage yaq teraosang usahe, tejage. Mun ndeq akhiri siq salawat jok Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeq tong bae yaq inget tipaq beliau. Lemaq leq jelo kiamat, ie jari penyesalan, tebase Rasulullah. Oleh sebab nike, tengiring bareng-bareng bersalawat tipaq Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tande tampi asih tiang pelungguh sami tipaq beliau. Saq peritoq ajah tiang pelungguh sami agame saq suci mulie niki, yaitu agama Islam. Tengiring bareng-bareng haturang salawat dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mudah-mudahan dengan salawat-salawat saq ngiring tiang pelungguh sami bace niki, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala icanang tiang pelungguh sami limpahan rahmah. Lemaq leq jelo kiamat icanang becunduk bedait kance Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adeq saq ngiring takuq tiang pelungguh sami niki jari umat beliau lemaq leq jelo kiamat. Mauq nginem leq to telage saq suci bersih niki, Telaga Al-Kautsar. Ngiring beliau lemaq leq jelo kiamat di bawah bendera Liwaul Hamdi, bendera pujian saq jauq ni siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Searan tengiring napi aran, di awal baruq tiang singgung masalah tentang penting tegati searan lueqan tante bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Searan tejariang siq Deside Allah jari manusie jok dunie niki, tejariang te nenten jari sie-sie. Bedoe tiang pelungguh sami tugas-tugas mulie, tugas-tugas utame. Ye koq taraqang wujud tiang pelungguh sami jok dunie niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugas-tugas suci mulie niki tulak malik ojok tiang pelungguh sami saq jari manusie niki. Ndeq naraq yaq tulak jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq pengaruh. Ruen tugas-tugas niki saq paling utame adalah saq tesebut leq dalem Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ndeq Kuah araqang searan jin kance manusie senu kecuali Untuk menyembahku, manik Nabi. Ye jari tujuan araqan ye saq aran makhluk due saqalain, due makhluk. Saq ticanang akal pikiran kance hawa nafsu semua. Golongan jin kance golongan manusia. Tujuan taraqan side-side Allah ndeq lain adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, di dalam penafsiran Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, ya, beliau menafsirkan kata liya'budun niki dengan makna liya'rifun. Seolah-olah makna ayat niki, "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," ai liya'rifun. Ndeq kuah ciptaan jin kance manusia senu kecuali hanya untuk mengenalku. Adeq saq kenal. Adeq saq kenal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah kenal Neneq, tunduk nojok Deside Allah. Laksanaan kiruan napi saq teperintah nisi Neneq. Nggih. Ruan tata cara ibadah tekirimang telah para nabi dan para rasul niki, ye jari ajah baraq tiang pelungguh sami, berembe entan tiang pelungguh sami niki rapetang diriq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun saq paling penting, saq paling utama, jalan tiang pelungguh sami niki rapetang diriq ojok Deside Allah. Napi silaq? Ndeq lain adalah kewajiban-kewajiban saq fardu hukum tipaq setiap individu masing-masing tiang pelungguh sami. Ye jalan rapetang diriq ojok Neneq. Adeq saq demen tuah kenal, sekedar kenal awal, Neneq sayang kuat pengenalan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenal juluq Neneq, sifat-sifat Deside Allah, sifat 20 sampun pelajari, nggih? Wujud, qidam, baqa, beserta dalil-dalil. Ye jari sangun tiang pelungguh sami. Lemaq di dalam kubur ndeq teketuan. Berembe ruan kelueq harte bende leq dunie ndeq naraq teketuan maraq niki. Anak sain side ndeq naraq. Laguq napi ndeq teketuan sain Neneq? Man rabbuka. Lamun dengan ndeq uwah bae, yaq pikir-pikiran, yaq pelajari, yaq tamaq telen napi saq entan tajah. Nggih. Sifat-sifat Deside Allah adeq saq kenal gamaq Neneq. Napi ulih naq bejawab lemaq di dalam kubur sih? Nggih. Ketuan si malaikat Mungkar dan Nakir niki, "Man rabbuka?" Melemu. Ndeq ketaon inaq bejawab. Sengaq ndeq noh bae yaq kadu-kadu akal pikiran niki yaq pikiran. Kembeq perkara jok dunie seni. Adeq saq kenal Neneq mumbe saq pararan Neneq semu sifat-sifat saq wajib bagi Neneq, saq mustahil bagi Neneq. Yang jaiz bagi Allah, saq boleh bagi Allah. Ndeq uwah sempat lalu pelajaran yang tao naq bejawab kira-kira. Dalam riwayat niki teketuan sopoq dengan, "Man rabbuka?" Melemu. "Sami'tun nasa yaquluna syai'an faqultu." Dengah kedengan muni. Meni uni kan? Muni. Muq milu terus berarti betaklid dengan niki taklid buta. Ye milu-miluan. Unin dengan jaq laeq Allah aran Neneq tu. Unin dengan. Laguq uwah ngiring pelajari, uwah ngiring ketaoq Neneq sifat-sifat yang wajib bagi Allah. Ndeq uwah mele pelajari. Wa duriba bi maqma'in min hadid, yo, tu saq tampar siq gade sing. La daraita wa la taraita. Ndeq uwah bae lalu pelajari, ndeq uwah bae lalu napi araq lalu aji. Maka dari niki ye, majlis-majlis niki ye, untuk tengiring lueqan, kadu pelajari hal-hal saq jadi persiapan tiang pelungguh sami. Demen tuah kenal ruan sifat-sifat saq wajib bagi Allah. Adeq saq ngiring tiang pelungguh sami niki mendekatkan diri kepada Allah, mbe jalan terbaruq, ndeq lain adalah melalui hal-hal saq tewajibang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem sebuah hadis qudsi, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu 'alaihi." Ndeq naraq jalan panjak kesenuq mantne. Yaq rapetang diriq nojok Aku saq lebih Aku cinte daripada ape saq uwah kewajibang atas nie pade. Ndeq naraq. Araq dengan bareh ngaku diriq ne araq petang diriq nojok Neneq ngeraos doang jari jalan. Laguq yaq tunduk, rukuk, sujud, ndeq mele yaq kembe nungkit-nungkit, tungkit sumbawa. Nggih. Muye jalan repetang di ojok neneq ngeraos doang. Ini nah sampe jok neneq. Sementare wah jelas manik Deside Allah dalam hadis niki. Ndeq naraq jalan sopoq panjak yaq rapetang ni nojok aku. Lebih aku suka, lebih aku cinta daripada gawe ape saq farduang wajibang tipaq nie pade. Aneh. Berarti jalan tojok neneq seno adalah gawe napi saq wah fardu kewajiban, sembahyang lime waktu, tegawe napi aran puase leq bulan suci Ramadan. Demen temampu sebulan jekat, harta benda, zakat fitrah sebulan, zakat-zakat ni. Mampu tegawe haji, telaksanaan ibadah haji. Rukun Islam yang berapa? Tetu naraq lime kelueq. Laguq mangkin jaq yang kurang jage rukun Islam. Haji jaq ndaraq dengan lalo haji siq parah itu. Siq ndeq tegawe siq kelampang dunie niki, ie umpamane Rasulullah laeq kadang jari. Hujju qabla an tuhujju, manik Rasulullah. Hajilah kalian sebelum kalian dilarang untuk pergi haji. Ada masanya, nah, maraq mangkin niki dait, dait atau ndeq? Nggih. Lalo ke pade gawe ibadah haji sendeqman telarang lalo gawe ibadah haji. Lemaq araq waktu dengan-dengan seno ndeq tebeng lalo gawe ibadah haji, tokol dengan-dengan leq jalan, ndeq kanggo haji. Lamun wah vaksin ni. Niki wah taq tebaraq doang siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jari niki. Mudah-mudahan tegamaq. Entah tahun niki, mengelem aru yang tahun baru Hijriah. Mudah-mudahan ye entah jaga, amin. Subhanallah, ini baik tu. Selapuq tao terkekang. Mudah-mudahan taun saq muri jaq mulai araq dengan kadang jari niki lalo lumbar berangkat menunaikan ibadah haji. Amin. Ya Allah. Niki hal-hal saq farduang kewajiban siq Deside Allah. Ye jalan tiang pelungguh sami niki rapet angriq jok Deside Allah. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbah, manikne. Mu terus menerus demen wah gawe saq fardu-fardu, saq wajib-wajib, seno ni siq panjang. Rombok nggih siq saq sunnah-sunnah. Demen engkah sembahyang fardu atau sendeqman gawe ibadah fardu, gawe salat sunnah julu. Be ye salat-salat sunnah rawatib, terutama rawatib muakkadah niki saq nenten bae Rasulullah niki bilin-bilin tetep laksanaan siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Due rakaat sendeqman sembahyang subuh. Itu bahasa Rasulullah, sai-sai sembahyang due rakaat sendeqman sembahyang subuh, itu lebih baik dari dunia dengan isinya. Nurut pahala tebeng sine. Ya. Siq beleq keutamaan fadilah due rakaat salat sunnah sendeqman sembahyang, wan seno empat rakaat sendeqman sembahyang zohor. Selesai sembahyang zohor, due rakaat setelah sembahyang zohor. Itu rawatib muakkad. Lamun salat asar jaq ndeq tersebut rawatib muakkadah. Laguq lamun mampu gawe empat rakaat sendeqman salat asar niki. Bahasa Rasulullah, "Rahimallahu mra'an shalla qoblal asri arba'an." Deside Allah yaq rahmati, yaq icanang rahmat, kasih sayang siq neneq dengan saq sembahyang sunat empat rakaat sendeqman sembahyang. Wan seno setelah salat magrib dua rakaat. Setelah salat isya dua rakaat. Niki saq ndeq wah nenten bae lupaq gawe siq Baginda Nabi sallallahu alaihi. Bahkan ande niaq telat Rasulullah niki misal sempat ke pangkaran Rasulullah lain. Sing kadaq isiq Rasulullah awor salat sunnah. Demen wah gawe saq fardu-fardu maraq baru niki terus beliau orang-orang niki melaksanakan hal-hal yang sunnah. Rajin puase sunnah dengan saq ticanang kesehatan siq neneq. Rajin besedekah, nggih. Sunnah. Rajin qiyamul lail. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Terus menerus hambaku itu mendekatkan diri kepadaku dengan hal-hal yang nawafil, hal-hal yang sunnah. Hatta uhibbah, manik neneq. Sampai aku seno cinte tipaq nie. Jari mbe jalan dari saq mauq cinte oleh neneq? Enggak naraq due bagus. Gawe saq fardu, saq selesai gawe fardu terombok siq hal-hal. Baruq taq mauq pintu jok siq neneq, leq neneq. Niki jaq laun maraq unik saq baruq. Mele tecinte siq neneq. Tebukaqang tabir isiq neneq. Laguq ngeraos doang endah. Lueq mangkin maraq niki kadang jari jauq-jauq, gamaq mudah-mudahan telindungi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Dengan lueq mangkin lueq dengan jual surge. Lalu beguru syarat lain, beguru jamaq-jamaq tiang jaq. Lamun dengan wah ndeq mele berdat leq syariat agame suci saq jauq siq baginda Nabi, Al-Quran dan Sunnah, berembe-rembe keceket ngeraos tindeq dengan. Apalagi nyaq tao-tao, nyaq tawarang dengan surge meli. Lueq mangkin maraq nike. Tergantung keadaan ekonomi murid tembare. Lamun sugihan jaq mahnan siq jual surge. Murah nggih. Miskinan jaq sekediq-kediqan siq jual surge. Maraq dengan olon embok jok dalem surge. Niki, mun ndeqn sembahyang demen wah maraq nike, ndeqn puase. Apalagi neq bezekat. Gugur tan gaweq selapuq kewajiban-kewajiban yang seharusnya tiang pelungguh sami mukallaf, wajib tiang pelungguh sami laksanaan niki. Baru kita dikatakan sebagai orang yang beragama Islam. Lamun wah maraq nike dengan kadang jari anu berat gati hukum leq dalem pekih. Lamun dengan ingkar leq kewajiban-kewajiban saq baruq niki anggep ndeq fardu, ndeq wajib, berarti secara ndeq langsung dengan niki sugul oleh agama Islam. Lamun wah sugul leq agama Islam, bareh demen ninggal dunie, ndeq perlu tiang pelungguh sami saq jari dengan Islam niki rung untang, rung ora. Anu berat permasalahan niki. Lamun dengan ingkar oleh hal-hal saq darurat, nggih, diketahui secara darurat dari agama niki ma huwa ma'lumun minad dini bid darurah, maraq entan sembahyang senoq wajib, puase senoq wajib, zakat senoq wajib, haji senoq wajib. Muq sopoq doang di antare saq baruq niki siq ingkar aoq ndeq wajib pun. Sugul oleh agame niki. Lamun wah sugul leq agame niki, ndaraq kewajiban tiang pelungguh sami jari dengan Islam niki lalo tuntutan. Ndeq kanggo tekuburang kance dengan soroq Islam. Engka bae parange empaq. Konsekuensi leq dalem hukum agame niki anu berat. Iye jalan dengan niki anu petariq jok neneq hanya dengan berbicara ndeq ie. Jari dengan kita melaksanakan napi saq wajib, ronggoq kance saq sunnah. Hatta uhibbah manik neneq sampe kecinte tipaq panjak kesenoq. Lamun kuah cinte tipaq panjak kesenoq, kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bi. Aku jari kentok ngisi naq bedengah. Wa basarahu alladzi yubsiru bihi, aku jari mate penenteng ngisi naq ngitaq manik neneq. Wa yadahu allati yabtishu biha, aku jari ime ngisi naq ngedek. Aku jari nae ngisi naq lampaq. Jadi tejagaq ngisi neneq selapuq anggota badan niki ndeq ruah bae kadu leq hal-hal saq lengi anu solah doang leq naq jauq. Sengaq siq ngitaq neneq, siq dengah neneq. Seolah-olah terarah selapuq ruen anggota badan niki, termasuk pikirannya juga tejagaq siq Deside Allah Subhanahu. Ane munah meno jaq dengan wah tecinte siq neneq jaq wali wah seno nane jamaq-jamaq. Mudah-mudahan ibu-ibu sekalian, nggih, maraq Rabi'ah Adawiyah, sosok perempuan mulia datun wali nine. Masya Allah. Nggih. Datu niki ndeq nape sembar sekendar wali-wali biase, kote datu. Ye saq siq cinte ni siq neneq Sayyidah Rabi'ah Adawiyah niki. Nggih. Sampe nungkapang rase cinte ojok neneq, "Uhibbuka hubbain." Oh, neneq kaji, aku cinte due jenis cinte ojok side, unin kene neneq. Solon munajat. Hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun lidzaka. Saq pertame cinte karena memang rasa di dalem ati side. Saq kedue karena rasa cinta disebabkan oleh karena engkau berhak untuk mendapatkan cinta. Due alasan. Tiap malem mengungkapkan rasa cintanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampe ndeq aroh-aroh ndeq tindoq pireng kemalem isiq ibadah, siq cinte ojok neneq. Dengan nine, maraq pelungguh sami niki. Terkenal beliau niki dengan orang yang, nih, Sayyidah Rabi'ah Adawiyah niki dengan gelar napi aran? dengan nine saq sanget siq cinte jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau itu datun wali jamaq-jamaq. Lueq gati dengan beguru jok beliau niki. Beliau niki takkan jaq tokon, ngajak tiang pelungguh sami dalam riwayat niki ndeq wah pikiran kancen tokon semua. Ngeraos jaq lawan ke ngeraos. Laguq atin jaq neneq doang lain. Ya. Neneq doang. Wabahtu jismi liman arada julusi. Lamun awak seni jani merang ibi kance dengan-dengan saq milik tokon kance ngeraos. Laguq ate seni, wa habibu qalbi bil fuadi anisi. Laguq cinte, kekasih saq tulen siq kecinte seni jetuh. Di dalam ati ketawa neneq kan. Nu, anuq nine ngandah niki. Ya, nakaq menu luar biasa. Ya. Mudah-mudahan tao maraq niki. Mbe jalan mauq niki dengan melaksanakan hal-hal fardu dan menjalankan hal-hal yang sunnah.